Look at that! Welcome to the sun-drenched tropical paradise of Isle Delfino. We're so pleased to welcome you to our beautiful home. Come enjoy a natural wonderland to which we've added the world's finest resort facilities, a spectacular amusement park, and succulent seafood. All this and more await you on Isle Delfino. Come relax and let us refresh your body and spirit. Mario? That shadow. Toadsworth, did you see? Quite good. Super Mario Sunshine! Woohoo! Hallo, haut spille mer Super Mario Sunshine an dës Kéier vun TL Ladefeeler an jo fänke mer direkt un. Dat ass eréischt mol Spillstand hei, also ech spillen dat ganzt mat der Mario 3D All, also mat Mario 3D All Stars, well dat den einfachste Wee ass. Ech hat schonn e Spillstand ugefaangen, mee elo fänke mer vu vir un. Ech hunn d'Spill souwisou selwer, ech hunn et ni duerchgespillt, ëmmer nëmmen ee klengen Deel vum Ufank dowéinster. What happened? What's this icky paint-like goop? It's moving! Now, now, boys, don't touch that stuff. Um, excuse me, but... Huh? I am most concerned with the well-being of the princess in this dreadful heat. Master Mario, if you would, cross over to that shore and find some assistance. Mario, sei vorsichtig. Ich habe ein ungutes Gefühl bei der Sache. Okay, äh, jo, hei muss man pretty much den doten zerklappen. So kann iwwerleeën mat der Steuerung, das ist natierlech e bëssen anescht wéi um Gamecube, well si hunn irgendwie sou e bëssen onlogesch gemaach. Meister Mario, drücke, drücke er auf B, um zu springen. Nur keine Scheu, zeige er mir seine berühmten Sprünge. Nee, hallo, ech wollt jo nëmme sprangen, ech wollt net dran schwätzen. So. Äh, ja, Spin Jump well so. Yes. Dat mécht näischt. Okay, dat ass Kamera. Also kann man d'Map opmachen. Okay. Äh, eppes Wichteges. Okay, dat wär och Fokus. So eng Saach, déi ech gär wosste wéi wien den Ah jo genau mat Y kann den Dash man. Dee wäert oh mein Gott, dee wäert mer vill gebrauchen. Mee ähm, jo kucke mer mol, schwätze mer mol hei mat him. Worauf wartest du? Unternimm etwas. Dein schmieriges Geklecks hat meinen Freund besudelt. Ah jo, obwuel ech dat net weis, dat ähm, ja. Ech mengen déi meescht kennen d'Story, mee ech soen net ze vill. Dieser Schleim sieht gefährlich aus, rühr ihn besser nicht an. Haftet er dir an, geht, geh ins Wasser und nutze den Drehsprung. Bewege L im Kreis und springe. Ähm, ich grad mol net méi wat ech lo genau maachen muss. Ech muss halt op alle Fall den Dreck weg irgendwie kréien. Mee, äh, ah, okay, das war Power up complete. Thank you for purchasing this item from Gad Science Incorporated. Preparing to register customer information, scanning and classifying subject data. Subject identified as Mario, resident of the Mushroom Kingdom. Data storage complete. I am Flood, a flash liquidizer ultra dousing device. I hope to be of assistance. Proceeding with user instruction. Use the button to shoot water from my tank. If you press the button, you can stop and shoot. You can then use the stick to aim in any direction. Press the X button to switch to the hover nozzle. You can then press the button to hover in the air for a short time. If this tank is empty, no water can be sprayed. To refill tank, enter a body of water and press the button. Instructions complete. Proceed. Okay, gutt. Ech wat schon nëmmen net matkrut. Ah jo, F war sou an Z F. Ah jo, F oder Z A oder sou, ass jo dat selwecht. Versuche drücke. Ähm. Ah ja, stimmt, kann man kann ich besser ziehen. Respektiv domadder, dat hëlleft och schon immens, wann ech fokussen. Mat rietse Stick drécken, genau. Bon, dann, ähm, dann kläre mer dat heite mol alles. Literally. Wat dat do ass, Hafernoss oder sou. Ja, mat der Steuerung äh, ass schwéier fir mech. Also, also ech mengen, den Amusement zwéngt fort man, dass dat hei platziert. So, dat war et dann och schon. Nice. Dat ass da schon mal geregelt. Und dann kréie mer als éischt Shine Sprite quasi. Jo generell, ech hu mech fir den heiten LP entscheet, well schonn mat der Vakanz passt dat ganz gutt, dat mer dann och Mario Sunshine spillen an. Nice work, Mario. Hmm, quite an unusual device. Is it some sort of pump? I am Flood, glad to meet you. Hey, someone's coming! Court is now in session. As you are no doubt aware, someone has been senselessly defacing fair Isle Delfino using some paint-like substance. The accused is charged with polluting our beautiful home and, yes, endangering our very way of life. Indeed, how can one not be aware of what is going on? Though it is daytime in Delfino Plaza, our poor residents tremble beneath a veil of darkness. Expert shine scholars have determined that this darkness has arisen because all of our guardians, the shine sprites, have vanished from their gathering spot at the Shine Gate. The reason? It's quite obvious. This horrible graffiti is to blame. Behold this sketch of the perpetrator based on eyewitness descriptions. The truth is obvious. The guilty party sits among us. It is none other than Mario. Objection! Overruled. I judge the defendant guilty as charged. I hereby order the defendant to clean this entire island. Until Isle Delfino is completely free of his vile handiwork, Mario shall not be allowed to leave. Court adjourned. This appears to be quite a predicament, Mario. Data analysis verifies that the island's inhabitants are indeed troubled by pollution, but the pollution itself is not the main problem. Mario, you witnessed this object at the airstrip, correct? It is a shine sprite. Shine sprites are the source of power on Isle Delfino. They used to gather in great numbers at the Shine Gate, but the graffiti incident has polluted the island and most of the Shine sprites have fled. There is no longer any power to support the peaceful lifestyle of the islanders. It is most pitiable. The only way to ensure the return of the Shine Sprites is to keep the island from becoming any dirtier. The perpetrator is likely at work even as we speak. And you, Mario, are being treated as a criminal. Tomorrow we must do our best to resolve this situation. Go straight that way. You can't miss the mess, pal. Your first job's to get rid of all that ugliness. And remember, we'll be watching you, pal. We'll know if you start slacking off. Ähm, do hu mer schonn e klenge Problem. Okay, lo weess ech, ZR ass am Lafen an R ass... Äh okay. Ech muss mech nach mal e bësse vertraut man domadder, mee am Fong geet et lo. Ähm, d'Spill selwer wäert ech och blind duerchspillen, also ech wäert och net, mengt ech, mengen ech wäert net onbedéngt 100 Prozent, well dat awer scho e bësse vill. An mol kucken halt. So, da sehe ich mal den hei. Fort. Jo, dat dauert jo mega lang. Aber das ist sowieso mein Bewohner, den wir befreien müssen. Ich habe noch einen Shine Sprite, gut. Ja. Und die danach will schon die Dinger da. Egal, egal, dann. So, lo. Warte bis der Mund op mech an der Waasser ass net sou schwéier. An deenen et fort während déi zwischendurch kommen. Oh mein Gott. Hoffmann. Am Tod. Princess, look! On the statue's head! Mario? Dass Mario Morgana mengt heescht hien. Jo, mécht dat wat ëmmer gemengt gëtt, heescht Peach kidnappen heescht. Jo, séier am Grunn. Was hei na. Wéi war dat? Ah ja, so. Hä, wat? Für war? So. Hallo, ich guten Tag. Okay, so. Oh, nach. Ma mir ass einfach ze lues, Karl. Ech kann näischt man wéi einfach duerchstoen. Hä, hallo, ech kréien hier déi ganz Zäit. Hä, wat leeft? Also, ah, Lora. No, das ist nicht fair, absolut unfair. Es sollte dir nicht erlaubt sein, Geräte wie diese einzusetzen. Tja. Mario, ich bin sicher, dass ich diese Person bei Pista Delfino sah. Ich spüre, dass er für alles verantwortlich, äh, äh, verantwortlich ist. Schnapp ihn dir. Wo ist denn die gegangen? Oh mein Gott. Wenn er sind vorher opgegangen. Nee, ich sind aber unbedingt nur kommen. Ich muss Tavern. Oh, das ist awer woanescht. Kann net sinn, dat den... Oh mein Gott, ich ginn awer net eens. Mens ignoréiere mer mol. Ich meine, da soll er fort, hä? Wo sind das hingelaufen, mir? Ähm. Oh. Ahoi. Gut zu wissen. Alle Liften heran, stimmt's. Okay, man läuft sehr drin. Ich finde mit Kreuzer gucken. So. Wo mir letzte Blue Coin. Äh, die Misthorn, wo so. Oh, egal, dazu kommen. Aber ich muss den noch fertig machen. So. Mal gucken. Fahr zur großen Mühle heescht gehst du hannen heescht einfach dohinner. Ähm, also muss gucke fir bei déi hinzekommen. Irgendwo hei müssen wir durchkommen. ähm, ah. Okay, aber das Ritzen, egal, die man da verdot. Also hier schon immer puer Shine Sprites gesammelt bei all mengem anere Spillstand. Ab do weess ech am Fong näischt méi. Heescht do ass da méi ähm, Iwwerraschungsfaktor. So. Das sind Blue Coins, dat sind och Collectibles, dovunner ginn et da weess ech grad mol net méi, mee op alle Fall ze vill kann ee soen. Also dat ass bësse wéi Crocs. Okay, da komm ich nicht durch. Okay. Ähm, ja, diese bisschen sind ah, da sind da dick vill an se bëssen nerveg. Heiansdo sinn se och mega domm verstoppt. Do wéi se déi meeste Leit se net Fans dovun. Ech wäert se mengen ech och net sammelen, well et sinn der einfach ze vill. Heescht äh, mer beloossen einfach dobäi, datt ech äh, oh, ech sammelen déi, déi ech kréien, déi huelen ech mat. Zum Beispill déi hei ënnen. Ah, tauchen ass Y. So. Muss lo mal gucken, wie wir dann dohinner kommen. Bei die große Mühle. Mal sehen. Ah, okay, dat war so Flag. Okay, gut zu wissen. Heescht dat war näischt Spezielles, géif ech mol soen. Ähm, dohinner komme mer net. Hm. Große Mühle, dat misst mech hat am Kapp, dat et an déi Richtung war. Ah ja, stimmt, mam Seel kommt ech dohinner. Ja, mat deene Seeler, ech kann hei vun der ofsprangen. So souguer ziemlech héich. Ech huelen nëmmen d'Havanesi hei. So, scho besser. Wo kommt von irgendwo die Bullen? Ah ja, von hier. Okay, dann gucken wir mal, was da lebt. Das sind nur die Viecher. Oh mein Gott. Ah, voilà. Komm hei den Miniboss, so genau. Oh mein Gott. So, der killen wir mal. Alles fort. Sind méi respawnen. Ich muss nur noch Wasser oppassen, dat schon nichts mehr hin. So. Und so. Oh mein Gott, ist gerade nur gesprungen kommen. Nee, alles gut gelaufen. Stimmt, lo komm op, komm rop so. Ah, such direkt. Ah, stimmt, war ja nëmmen de Wee. Also Mini-Spoiler respektiv net Spoiler, beim nächste Shine Press gi mer och schonn op Millen drop, mee dat kënnt vläicht, ech géif och soen, réischt am nächste Part, well jo mer hunn eng gutt Längt, géif ech mol soen. So, dat heescht, mir sinn an der Overworld an jo. Okay, dann merci fir d'Kucken an bis nächst Kéier.